Saja sama Tadi nggak bau jengkol sebelum ibu datang? Anak ibu cacingan. Eh, tentu tidak. Dia bukan anak saya, suami saya. Kalau sampean yang pakai kayak bidadari ibu dari kayangan. Ibu Bari, ya, ada. Yang lainnya apa lagi sih, Bu? Nih? Wah, kalau ini kemarin habis anu Bu dipakai sama Sariman itu lakinya Bu Ati. Sariman. Lah bekas pakai kok dijual tuh bagaimana sih? Enggak cuma dicoba tok, dia itu kalau adu begini dicobain semua tapi beli enggak. Dasar serontol satu itu. Masuk. Masuk ke Pak Dirman. Iya sama Sariman itu masuk tapi cuma segini. Oh. Aduh. Anda mau itu bekas Jangan, orang. jangan. Ini. Aduh, baunya rek. Ya. Barang bekas jangan dijual dong, Bu. Ah, Bukan barang bekas, Bu. Cuma dicoba. Tapi minta ampun itu memang kakinya aja baunya gitu, apalagi. Tapi ayah nggak mau beli barang yang udah bekas dicoba orang. Iya, jangan. Pokoknya harus yang pertama ke sini dulu ya, Bu ya. Nah, kalau ini lang belang bagus. Iya, ini untuk apa nih? Ini lang belang buat suami ibu. Ini kan warnanya dua, Bu ya, dua warna, merah sama putih. Kalau dipakai sama suami ibu jadi tiga warna. Hah? Bisa? Lah, merah, hitam, putih. Ah. Bu Baria, kalau bercanda tuh bikin. Coba, Bu. Ibu juga bisa pakai ini unisex. Unisex? Iya. Pantas emang saya pakai ginian. Double gardan, Bu. Ah. Apa emang mobil? Loh iya kan boleh disebut dipakai cewek boleh, cowok boleh lah gitu. Lah kok double gardan bahasa mana tuh, Bu? Hah? Bahasa ini sana, Syria. Hah? Syria. Syria? Ria Irawan. Ah. Ria Irawan, Ibu. Terus apa lagi sih, Bu? Ya ini macem-macem, Bu. Ini ada. Oh, salah, Bu. Ini baju saya ini. Ya ampun, baju siapa? Salah. Ini yang dagangan yang mana? Yang punya Nah, sendiri yang mana? Ibu punya bayi apa enggak? Jangan nyindir deh. Loh, saya cuma tanya barangkali persiapan. Kalau enggak dipakai bapak juga boleh ini. Mana muat? Ah, jangan nyindir ah. Udah nanti saya nggak belanja nih. I'm sorry, I love you. Si ibu. Ya udah saya ambil kain deh. Nanti berapa ya? Dua apa berapa ya? Terserah. Beli kaosnya Kalau satu. orang kaya itu enggak problem-blem. Hah? Problem-blem. Problem-blem tuh bahasa apa lagi? Bahasa Inggris. Enggak ada apa sih ya? Problem-blem. Problem. Oh, iya. Ah, problem. Loh, saya tadi bilang apa? Apa ya? Apa tadi bilang apa saya? Nggak ngerti aku. Oh, ya sudah, Ya pinter sudah. sampean. Oh, ya sudahlah. Ini aja deh, ini nggak usah. Tadinya sih mau nih beli, tapi kayaknya bekas dicoba sama orang sebelah, nggak senang saya. Jangan, Bu, itu virus itu. Iya. Makanya ibu jangan jual-jualan ke situ dong. Lah saya tuh dipanggil terus, Bu, bagaimana? Terus? Kalau dipanggil itu, ya, oh, Bu Baria, sini. Ada apa? Menape? Emang mau beli ente? Siapa yang bilang gitu, Pak? Ibu? Itu dianya. Terus? Terus, ya, pakai bahasa Indonesia. Kita juga bese. Ya Bu, aduh ngutang melulu Bu. Emang nggak ke tukang sayur, nggak ke tukang apa, ngutang terus. Itu kalau orang Madura bilang, tan kalau gempo legi, utang nyelek nyaur wedi. Oh, apa tuh artinya? Hah? Apa artinya? Ya kalau utangnya itu nyelek terus, utang terus, bayarnya susah Bu. Oh, Gitu. makanya ibu jangan lagi. Dia tuh dasar sih perempuan udah tepok, tau nggak? Apa Jadi itu Bu? Udah rapuh. Oh, rapuh. Kalau perempuan rapuh kan begitu tuh. Iya, kalau sama saya mah jauh Bu, cantikan saya kemana-mana. Oh iya. Dia tuh biasanya cuma ngomongin di belakang. Tapi kalau di depan saya, nyonya, nyonya gitu. Ini mau disiramin enggak? Kalau di belakang sih ngata-ngatain, tau nggak? Jangan jualan lagi ke dia. Oh, kemarin juga ibu dikatain. Iya, apa katanya? Itu orang, ya Bu Baria ya, orang kaya. Cuman badannya sudah kecil, tinggal tulang sama kentut tok. Ya, yang benar Bu. Kenapa ibu nggak laporin ke saya kemarin? Ya, saya kan sebagai sesama wanita kan saya ndak enak. Nanti. Bilang lagi, apalagi, apalagi? Wah, ngerumpinya banyak, Bu. Banyak ngerumpinya daripada duitnya. Iya, itu sudah jelas. Ibu bilangin dong, belain dong. Ayah kan sering belanja ke ibu. Nggak ada guna dong ayah belanja-belanja ke ibu. Iya, tapi ya saya namanya ya ndak enak. Ke sono juga kadang-kadang dia beli sama saya walaupun utang. Beli apa dia? Wah, macam-macam. Kemarin beli BH minta yang dari Bekasi. Hah? BH Dari Bekasi? Emang ada BH dari Bekasi? Ada, Depok punya, ada Bekasi punya. Kalau nyonya kan itu Sin Mail itu. Sin Mail. Apa itu Sin Mail? San Michael. Ah, ya itu. Oh, kita sih selalu pakai San Michael. Nggak ada tuh dari Bekasi-Bekasian. Terus ngomong apa lagi? Iya gitu, terus pesen BH lagi lah. Saya kan ukurannya nggak tahu. Ada ukurannya emang dia? Iya lah, saya Dia bukan pakai BH, pakai kutang, tau nggak, dijahitin di pasar situ, Loh, pasar iya. Cipanas. Iya, tapi biar gitu diukur dulu. Jadi ngukurnya saya kemarin begininya. Gimana? Jadi begini, jadi terus saya ke tukang jahit begini terus tangan saya. Terus? Iya, kata tukang jahit, ciker tangannya Bu Baria ya. Ibu mau? Ah, ya mau saja, wong namanya orang ngutang. Apalagi ya mau dibeli ya? Mau minum nggak sih? Saya pernah dikasih minum itu. Baru menawarin. Mau minum nggak? Aduh, bau apa aja? Hah? Bau apa ini? Bau apa sih? Bau jengkol. Enak aja. Di sini nggak pernah ada jengkol-jengkolan. Loh, belum tentunya. Lah itu, aduhnya, sebetulnya saya itu dari tadi, dari lewat sana depan sampai sini tuh jengkol tok sama pete yang ada Enak baunya. Aja. Nggak pernah, Bu. Di sini nggak pernah makan begituan. Itu orang sebelah, tahu nggak, pasti. Ah, ya nggak tentu. Coba aja lihat. Apa? Itu, coba. Iya ya. Ayo. Alah, bilang saja habis ngompol. Enggak. Bang. Bang. Abang sini deh. Enak aja rumah kita dibilang bau jengkol. Coba deh abang cium. Eh, apa kabar, Bu Bariun? Cium, cium deh, Bang, cium. Cium. Bu jengkol. Nah, coba. Bau apa enggak? Kalau dagang jangan bawa jengkol dong. Iya, ibu kali bawa pepesan jengkol. Saya enggak ada dagang jengkol, sembarangan saja sama Tadi nggak bau jengkol sebelum ibu datang. Anak ibu cacingan. Eh, tentu tidak. Dia bukan anak saya, suami saya. Ah, bau. Ah, Bang, coba cium, cium lagi, cium, endus, endusin coba. Ini sinirin, jangan-jangan nggak kencing di mana Coba aja. Coba endus. Iya Ayo. loh, Bang. Bau apa, Beno? Jengkol. Eh, jangan benok-benok. Beno. Sampean. Oh, si Peno ngencing. Ngencing. Sampean gitu loh, gelobok hari ini. Eh, Gue dikatain gerobok, enak aja. Bu, jangan Emang gitu. gua Suami gerobok? saya ntar jadi marah. Iya, Udah deh, jangan gitu. Bang, ini pasti sinirin kencingnya di mana aja nih. Coba. Coba deh. Lihat Apa dia dulu. ngompol ya? Selikidi, selikidi. Tapi Mana? Selikidi sana. Tapi Di mana kok selikidi? Itu loh, dilihat dulu di selikidi. Selidiki. Selidiki dong, Bu. Dari tadi ngomongnya Ya, Bang kepleset Peter melulu. ngomong bodoh amat sih, Bariun. Barion. Ini sinirin pasti deh, Bu. Kan ada rumah kebakar? Rumah kebakar, rumah kebakar. Ndas sama hidung lo. Lah, endus apa kan? Coba coba lu cium deh. Kayaknya bau jengkol sama pete loh. Ya. Apa sih ini ngambil ini? Masa ambil jadi.